Jelabai beri kaham keno hamzak lai tongo. Borok khorokja tei khorokja asake maya khlailayo. Abo haike borok ni hamzak ma kubui enggi tongo. Phiaba borok ni kubui hamzak ma o kebeng mung engka. Jelani buma buha bai beri ni buma buha kethalai man laya. Omo hai kothoma kebangko borok rok ni langmo bonuk jago. O kothoma no share khlaikya takuk Rahul Deborma. Himdike o love story no puila ni simi paithak jora khnawi nailayana. Puila jelabai beri sinilai mani engka borok puila lucky video ni bisingtei sinilayo. O jora wo kebangko borok rok lucky video khlailai mani jora. Apruwo jelabo o beri ni lucky video rok nai jajago tei beri bo jelani lucky video rok no nai jajago. Abni ulo borok SMS khlailainya cengka. Teruk borok kontak nglaikya. Tai abni ulo hamzak mang haparo sokpaikya. Tamni hinke jelabo beri no hamzak tongo tai beri bo jelano hamzak tongo. Abni ulo borok malainya kogrilaikya. Tai malai borok ni khawa hamzak mu tai bo bangsaka. Haikeno borok ni hamzak ma kecang ti kubui enggi tongka. Borok belaikeno khoroksa ti khoroksa bujilai kaham ke hamzak layo maya khlailayo nakar layo. Borok haikeno wai beri malai laikya. Asake borok tebo bekhamani hamzak laikya. Phiaba kaisa khursa tai kok engka. Beri ni buma buha besajakno ganang nukhungo kai rohornani musung jago. Tamni hinba beri ni nukhung engka bini hamzak ma jelasongni selai chadrok chuk drop tongo. Bini hamzak ma jelasongke tanggai chanai gerei nukhung. Aboni bagai beri kaham keno saimano borok ni hamzak mawo. Bini ama babu jeprupano goshiwi nahar gelak. Salja beri jelano belai keno khatang jakka. Bo o jelano simino hamzago tai bo kebono kaijaknani musung jagya. Phia borok ni halokno bini ama babu kisapano goshi gelak. Bo abo kaham keno saimano. Haipano bo bini ama babu no jasa kepano goshirnani bagai bini hamzak ma jelani nogo thangka. Tamni hinba o jorawo beri bini hamzak ma jelano belekeno khatang jagai tongmani jora. Jelabai beri malai belekeno khushi englaikya. Tai jelani buma phabo beri no jajak lai hamzak goshika. Jelani buma bupa ba hamzak no belekeno maya bo khlaikya. Phia beri ni buma bupa besajak no amte ingmani bagai belekeno jajak liya. Borok besajak no o jelabai sekaknani bagai kebangkok no jaitok laikya. Haipano besajak le o jelano kubui hamzagai thangka. Aboni bagai borok jaitok phano sekagai manlai liya. Aboni ulo jelani buma buha song borok no kainani bagai kokrai salaikya. Tamni hinke jelabai beri ni hamzak ma 2 years enggi thangka. Haike beri ni buma buha soya tutui phano ma goshika. Aba haike borok no kainani December 2021 no hinai kok cholaikya. Phia oro tai kaisa kok khursa tai klayo. Beri ni buma buha song jelani buma buha song bai kok saya. Beri ni buma buha yang jelani buma buha song no borok chikon borok kotoi haike nugo. Abni bagai borok jelani buma buha song bai kok sanani muchung jagya. Salja jelabai beri kisa walai laikya. Abni ulo logi no borok hamui thanglai phika. O jorawo jelani nokni borok rok nogo gerei. Tai o jelake robar rana bagai nokni ongkhori phaikya. Apro beri ni buma buha song phai besajak no telangai thangpaikya. Ulo o jela nogo kipilke bini beri no nok phailiya. Abni ulo bo bini beri no kol khlaikya. Bini beri saka ang ani nogo ama sombai tubui phaijaka hinai. Aboni ulo beri ni buma buha song besajak no o jelabai kainani nailiya. Kokrok bo kahamke sahorliya. Haikeno teruk kok pheri tongka. Aboni bagai o jelate bini nokni borok rok belekeno khabai laijak. Tamake o jela eba o takok request khlayo. Bini hamzak ma beri no taisya kipili mannani bagai. O kothoma no khnawi ang sanani musungo. Jotone buma phano musungo besarok no kaimani ulo kaham kerengke tongthoksa thokke langma tonggai manthung. Phia rang puisa ganang nukhungo kai rohorma bai simi besa tongthok langma tonggai manya. Eba ke bigra nukhungo bo kai rohorma bai simi bini besa tongthogo tonggai manya. Tamoke je borok kubui hamzak mari wi mannai borok kaham bini thanise tongthok langma manei mano. Abni bagai hamzak nai rokbo kaham borok no rotuk thai klayo. Bayap song norok dinini o kothoma no khnawi tamo sanani muchung norok ni muchung matui bo norok comment khlai sadi.
tai norok o video no sajagui tongkhangke norok like khlaidi tai share khlaidi aboni bising je ani channel o katal phai tongo ke nang ani channel no bo subscribe khlainali biskangni salamo haino video manui tongnai norok jotono kaham korang no tongdi hambai।